Helo bawb, a chroeso i'n cyfres uwch arweinyddiaeth heddiw ar amgylchedd, addysgeg a chwricwlwm. Fy enw i ydy Kwame, a fi fydd eich hwylusydd heddi mewn cydweithrediad â DARPL a'r cwricwlwm D. Bydd y sesiwn heddi yn fyfyriol yn bennaf, felly os nad oes gennych feiro a phapur wrth law, rhowch y fideo ar saib a gewch chi'n ôl rhai. Fel y gwelwch, byddwn nhw'n siarad drwy sut i greu amgylchedd gwell fel y gwelwch addysgeg a chwricwlwm. Ond bydd llwyth o ymarferion hefyd i chi fyfyrio chydig yn fwy manwl ar bethau, a rhoi tasgau ysgrifenedig hefyd. Croeso nôl. Dwi am siarad ychydig am y cwricwlwm D a'n hamcanion. Felly, dechreuodd y cwricwlwm D yn 2019 yn bennaf fel menter gymdeithasol oedd yn gweithio gyda phobl ifanc i ddod â nhw i ofodau amgen i ddysgu am hanes D Prydeinig drwy addysg ychydig yn fwy creadigol. Ers hynny, rydyn ni wedi ymgyrchu'n llwyddiannus i hanes D Prydeinig fod yn rhan o'r cwricwlwm cenedlaethol. A'r nod hefyd yw i ni ddod yn rhiant sefydliad cenedlaethol a rhyngwladol ar gyfer adnoddau a rhaglenni ar hanes D Prydeinig. Ac yn olaf, mae ni fydd y sefydliad a'r brand dewis cyntaf ar gyfer hanes a hyfforddiant D Prydeinig drwy'r byd. Felly, rydyn ni'n gwneud gwahanol bethau. Mae ein gwaith yn edrych ar hyfforddiant athrawon, ymgynghori ar y cwricwlwm, gweithdai a chyfarfodydd boreol mewn ysgolion, y rhaglen Springboard, a gallwch weld hon yn y llun ar y dde ar ben y sgrin. Ac roedd y rhaglen Springboard, fel y dwedes o'r blaen, yn ceisio dod â phobl ifanc yn ôl i ofodau creadigol, gofodau amgen, mwyn gallu cynnal gweithgareddau hanes D Prydeinig, efallai mewn orielau ag yn y blaen, yn ogystal â'r cynllun llysgenhadon cenedlaethol, sydd yn y bôn yn arfogi pobl ifanc ar sgiliau a'r wybodaeth i ddod yn llysgenhadon i'r ysgol a chefnogi addysg wrth-hiliaeth a hanes D Prydeinig yn y cwricwlwm ysgol. Cynigwn hefyd wasanaethau corfforaethol, siaradwyr gwadd, a gweithdai polisi, ac ymgyrchwn hefyd dros wneud a ddysgu hanes D Prydeinig yn orfodol, a rhai llyfrau a phodlediadau hefyd. Os ydych chi'n hoffi gwrando'r bodlediadau, mae gennym ni bodlediad Sounds of Black Britain ar Spotify. Mae'n hynod ddiddorol ac yn trafod hanes synnau D Prydeinig a hefyd ychydig o lyfrau ar gyfer gwahanol oedrannau a gallwch hefyd edrych ar y rheina ac mae gennym ni hefyd fideo, llefydd ac etifeddiaeth hefyd. Iawn felly, roeddwn am ddechrau heddi drwy edrych ar y map tiwb hwn. Gallwch ddod yn ôl at y map tiwb hwn ar unrhyw adeg, a dyma'r ffordd hawsa o fynd drwy wefan DARPL os ydych chi'n arweinydd ysgol. Gan ddibynnu ar eich rôl, bydd gennych wahanol linell tiwb i'w ddilyn, a gallwch ddewis yr wybodaeth berthnasol i chi neu eich tîm. Mae gan bob stop hyperddolen, ac fe fydd hyn yn mynd â chi'n syth i'r dudalen ar gampws rhithiol DARPL. Felly fe ddechreuwn gyda chwestiwn hawdd iawn. Beth y mae bod yn wrth-hiliol yn ei feddwl? Yn ôl Ibrahim X. Kendi, nid ddim yn hiliol ydy'r term croes i hiliol, ond gwrth-hiliol. Mae rhywun eillan gadael i anhegwch barhau, fel person hiliol, neu'n mynd yn erbyn anhegwch, fel person gwrth-hiliol. Felly, beth ydyn ni'n ei ddweud mewn gwirionedd fan hyn, yw mae ceisio trechu hiliaeth yn weithredol ydy gwrth-hiliaeth, a cheisio lleihau a chyfyngu'n fwy gweithredol faint o brofiadau hiliol y mae pobl yn ei cael yn y byd, ac nad ydy bod yn erbyn hiliaeth neu beidio o bod yn berson hiliol yn ddigon. Bod angen cydnabod y grymoedd yn y byd sy'n meithrin hiliaeth, ac fel addysgwyr gwrth-hiliaeth, mae ein gwaith ni ydy ceisio trechu'r grymoedd hynny, ond hefyd rhoi'r wybodaeth i'n dysgwyr i asesu'r naratifau hynny ei hunain, ac wrth gwrs, dod i ddeall mae cymhelliad hiliol neu anoghiliaeth sy'n achosi'r pethau negyddol hyn. Felly, mae gennym ni rai o egwyddorion craidd ymarfer gwrth-hiliol fan hyn. Blaenoriaethau, deall, datblygu ymarfer gwrth-hiliol, gweithredu, ac yna adolygu neu fyfyrio. Felly, beth ddigwyddodd gyda'r gweithredu hwnnw? Beth yw'r cam nesaf? Sut i'w adolygu?
Sut i fyfyrio arno, a sut y gallwn newid ein blaenoriaethau? Sut y gallwn ei newid? Deall sut y datblygwn adnoddau newydd mwyn symud ymlaen, ac mae hyn yn ystyriaeth mor bwysig oherwydd wrth i'r byd newid, wrth i wahanol fersiynau neu'r naratif amhiliaeth newid, rhaid i ninnau hefyd dalu sylw i'r newidiadau hynny. Rhaid i ni dalu sylw mwyn deall sut y mae hiliaeth yn gweithredu mewn cymdeithas, a thrwy'r camau gweithredu hynny, drwy dalu sylw, gallwn sicrhau ein bod wedi gwneud pethau'n iawn ac y gallwn drechu systemau cred hiliol. Felly beth am ddechrau gyda sesiwn fyfyrio dysgu proffesiynol 15 munud? Dwi'n dweud 15 munud, ond gallai gymryd yn hirach, ac mae hynny'n hollol iawn. Ond y prif nod yw meddwl yn feirniadol o ddifri am rai o'r cwestiynau sydd fan hyn ar y bwrdd. Y cwestiwn cyntaf yw pa weithgareddau dysgu proffesiynol y mae eich tîm ysgol gyfan wedi cwblhau wrth symud o ddulliau di-hiliol a rhai gwrth-hiliol. A gallwch gymryd munud neu ddau i nodi eich myfyrdodau yn ysgrifenedig, ac os nad ydych wedi gwneud hynny eto, mae hynny'n hollol iawn. Ond i'r rhai sydd wedi, cymrwch funud neu ddau i'w rhoi ar bapur. Yn ail, dwi'n gofyn heddi sut ydych chi fel ysgol yn archwilio neu'n cofnodi bod eich llywodraethwyr a'ch staff i gyd wedi gwneud hyn? Sut ydych chi'n cofnodi neu gadarnhau bod y corff llywodraethu i gyd wedi cwblhau neu'n gweithio drwy'r amrywiol weithgareddau i symud eich sefydliad o fod yn ysgol ddi-hiliol i fod yn wrth-hiliol? A'r cwestiwn ola heddiw yw pa mor aml fydd y dysgu proffesiynol yn digwydd? Pa mor aml fyddwch chi'n ail-ymweld â'r dysgu wrth symud ymlaen? Sut fyddwch chi'n llenwi'r bylchau, y gofynion cymorth, a sicrhau bod dysgu proffesiynol yn barhaus? Felly, rhowch y fideo ar saib a chymrwch tua 15 munud i nodi rhai o'r myfyrdodau hynny'n ysgrifenedig, mwyn cael yn hunain i feddwl yn feirniadol am ein hymarfer gwrth-hiliol ein hunain. Bydd y sesiwn nesaf yn rhoi ychydig yn fwy o wybodaeth i chi, ond heddi byddwch yn myfyrio mwy ar eich ymarfer presennol eich hunain. Chi yw'r arbenigwyr yn eich ystafell osbarth, yr arbenigwyr ar eich cymuned ysgol gyfan, a'r gymuned ehangach o gwmpas yr ysgol hefyd. Felly, mae'n bwysig iawn i chi ymgysylltu â hynny a meddwl sut y gallai eich ymarfer newid. Felly, rhowch y fideo ar saib a gallwch barhau ar ôl dod yn ôl. Yn sesiwn heddi, byddwn yn meddwl am yr amgylchedd ac am addysgeg ac am y cwricwlwm, a rhan fawr o'r amgylchedd ysgol gyfan, a dwi'n siŵr eich bod yn ymwybodol o'r polisi hwn. Mae addysg amgylcheddol yr ysgol gyfan yn ein gwneud yn ymwybodol o'r polisi hwn, ond gallwn feddwl am bolisi fel math o seirniaeth sy'n penderfynu ble y gall ac na all pobl fynd, a allai fod yn rhan o berthnasoedd rhyngbersonol, a allai fod yn berthynas proffesiynol, ond allai hefyd fod yn berthynas ysgol gyfan a'r deinameg rhwng athrawon a myfyrwyr ac yn y blaen. Felly, gallwn feddwl am seirniaeth polisiau mewn nifer o wahanol ffyrdd sy'n gadael i bobl ymddwyn mewn ffyrdd penodol neu beidio ymddwyn mewn ffyrdd penodol. Felly, beth am edrych ar wylio'r polisi DARPL am funud? Dwi'n meddwl bod gan DARPL adnoddau hollol wych a rhan o'r sesiwn heddi hefyd yw dod yn gyfarwydd ar adnoddau hynny a gweld beth sydd ar gael, ac fel nad ydych yn teimlo bod yn rhaid i chi fynd ar y siwrne hon ar eich ben eich hun. Felly, beth am edrych ar wylio'r polisi DARPL, a dwi wedi rhoi chwarter awr i wneud hyn. Nod yr adnodd hwn yw ysbrydoli ac adnabod polisïau gwrth-hiliol perthnasol ar gyfer eich cymuned ddysgu. Felly, dwi eisiau i un cwestiwn allweddol eich tywys wrth i chi fynd drwy'r gwylio'r polisi. Sut y mae'r ymarfer myfyrio a wnaethoch yn flaenorol yn cyd-fynd ar gwylio'r polisi? Fyddech chi'n newid unrhyw beth? Efallai na chawsoch amser i siarad am bolisi o'r blaen, ac mae hynny'n hollol iawn. Felly, gallech ddefnyddio'r gwylio'r polisi i ddiwygio eich myfyrdodau blaenorol, drwy ychwanegu brawddeg neu nodiadau o'r gwylio'r polisi. Pethau oedd yn ddiddorol i chi. Rhowch y fideo ar saib nawr, a byddwn yn cymryd tua chwarter awr i fynd drwy'r book look ac i wneud nodiadau, a gallwch yna ddod yn ôl a gallwn barhau gyda gweddill y sesiwn.
Croeso nôl pawb. Felly gobeithiwch bod wedi gorffen eich myfyrio cychwynnol a hefyd wedi adeiladu ar y myfyrio cychwynnol hwnnw drwy ddefnyddio gwirio'r polisi DARPL fel adnodd i'ch helpu i ddiwygio eich ymarfer wrth-hiliol a dechrau creu eich map ffordd wrth-hiliol eich hun i'r dyfodol. Felly, i rhai ohonoch a gymerodd y cyfle i fyfyrio ychydig ar eich amgylchedd, dwi am i ni wneud ymarfer sydyn o'r enw stopio, dechrau a pharhau. Ar gyfer eich cynllun gweithredu personol neu dîm, dwi eisiau chi feddwl am amgylchedd eich ysgol, a gallai'r amgylchedd hwnnw gynnwys yr amgylchedd materol, ond gallai hefyd gynnwys yr amgylchedd anfaterol, a gallai hefyd fod yr amgylchedd diwylliannol. Dwi eisiau chi feddwl am eich ymarfer presennol. Os unrhyw beth y byddech yn stopio i wneud, unrhyw beth y byddech yn dechrau i wneud. Ac yn olaf, a da iawn chi am wneud hyn, unrhyw beth y byddech yn parhau i wneud. Rhywbeth y teimlwn sy'n mynd yn dda iawn. Rydyn ni wedi cael hyn yn iawn ac yn hoffi parhau i wneud wrth symud ymlaen. Rydyn ni am gymryd seibiant bach sydyn, efallai 3 i 5 munud, i wneud yr ymarfer stopio dechrau parhau hwn. Felly, beth fyddech chi'n stopio i wneud o ran eich amgylchedd, efallai rhywbeth di-hiliol y teimlwch y gallech efallai ehangu arno chydig? Beth fyddech chi'n dechrau i wneud yn iawn i feithrin amgylchedd wrth-hiliol, ac yna, beth fyddech chi'n hefyd yn parhau i wneud? Iawn, croeso nôl, a dwi'n meddwl bod hyn yn ddiddorol iawn wrth feddwl am yr amgylchedd, wrth feddwl amdano'n faterol ac anfaterol, a dwi'n meddwl bod hyn efallai'n berthnasol i ddiwylliant hefyd, a byddwn yn dod yn ôl at hynny yn y sesiwn nesaf. Ond un o'r pethau sy'n codi i fi ydy'r diwylliant o waharddiadau. Pwy ydyn ni'n ei gwahardd? Pam ydyn ni'n gwahardd unigolion? Gallai hynny fod yn un o'r pethau agododd yn eich myfyrdodau, ond yn y pen draw, dwi'n meddwl o ran gwaharddiadau ysgol a'r math o amgylchedd y gall hynny ei greu,
Mae'n un da i feddwl amdano wrth ystyried gweithredu gwrth-hiliol. Gallwn ofyn, sut y mae arweinyddiaeth yn effeithio ar weithredu gwrth-hiliol unrhyw amgylch addysgol? Yn gyntaf oll, mae arweinyddiaeth yn creu parodrwydd i gyflwyno newid. Dwi'n siŵr ein bod i gyd yn gwybod hynny, nid yw'n beth newydd. Un o'r amryw fanteision o fod yn arweinydd ysgol yw bod gennych y capacity i greu'r newid hwnnw. Rhaid i mi sôn yn sydyn, nad ydy hynny'n hawdd. Ac yn sicr, ddylen ni ddim disgwyl i neb ysgwyddo'r newid hwnnw oherwydd bod parodrwydd i greu newid a newid ar ben ei hunain, yn enwedig os ydy'r bobl hynny'n cario'r baich o fod wedi ei effeithio negyddol gan hiliaeth ei hunain. Felly, mewn gwirionedd, dyle hyn fod yn broses ysgol gyfan ac yn ddull tîm, y parodrwydd i newid, i greu newid, a dylwn ni fod yn cario'r baich hynny gyda'n gilydd. Mae barn a safbwyntiau cyrff llywodraethu ag uwch arweinwyr yn bwysig iawn, ac wrth gwrs, yr uwch arweinwyr a'r cyrff llywodraethu yn y pen draw sy'n penderfynu ar olwg a ffurf amgylchedd yr ysgol. Felly, pan feddyliwn am wrth-hiliaeth drwy lens arweinyddiaeth, mae byd cyfan o bosibiliadau'n agor i ni, ac wrth gwrs, mae gwerthoedd yr ysgol, beth yw gwerthoedd eich ysgol chi a pha statws sydd ganddyn nhw, sut yma nhw'n ffitio, ydyn nhw'n cynnwys dulliau gwrth-hiliol i gynnwys y gwerthoedd o feithrin amgylchedd gwrth-hiliol, ac yn olaf, fel y soniwyd yn flaenorol, polisi'r ysgol, meddwl am y seirniaeth sy'n gadael i rai mathau o ymddygiad, rhai perthnasoedd a diwylliannau ysgol i ddatblygu. Wrth gwrs, mae gennym ni arferion recriwtio a derbyn cynhwysol, ac mae'r arweinyddiaeth yn chwarae rôl anferth mewn creu'r arferion hyn, ac mae hyn yn wirioneddol bwysig, a chawsom gymaint o astudiaethau ar sut y mae gweithluoedd amrywiol yn creu gweithleoedd iach a mwy cynhyrchiol. Dwi ddim am ddisgyn yn rhydd o fyny'r trap cynhyrchedd, ond mae'n bwysig iawn i ni ei ystyried. Mae'r arweinyddiaeth hefyd yn effeithio ar a chreu disgwyliadau addysgu ar gyfer dysgu ag addysgeg, sy'n hanfodol bwysig. Beth y mae dysgwyr yn ei ddysgu, a sut y maen nhw'n ei ddysgu, ac mae hyn yn gyfle gwirioneddol i'r arweinyddiaeth o ran meithrin amgylchedd gwrth-hiliol. Mae'n eithriadol bwysig. Mewn nifer o ffyrdd, gallwch gael y cynnwys gorau, y cwricwlwm gorau, ond, os nad ydy'r addysgeg yno, gall y cwricwlwm fod yn ddiwerth beth bynnag. Felly meddwl am sut, ac nid yn unig eich bod yn creu cynnwys, ond sut ydych chi'n cyfleu'r cynnwys hwnnw hefyd. Dwi'n meddwl bod gennym ddatblygu proffesiynol parhaus a datblygiad staff a chyfle i greu cyfleoedd i staff dderbyn datblygiad proffesiynol a hefyd y math o ddatblygiad staff. A phan fyddwn yn gwneud hyn, rydyn ni hefyd yn siarad am ba staff. Pa staff ydych chi'n anfon? Ydych chi'n anfon nhw'n syth ar rôl y datblygu? Yn aml iawn, mae ffocws yn tueddu bod ar arweinyddiaeth neu athrawon ag yn y blaen. Ond, mewn gwirionedd, pan yw'n dod at greu diwylliant ysgol, mae'n ymwneud â phawb. Felly, mae pwy fyddwch chi'n anfon ar y diwrnodau datblygu proffesiynol parhaus hynny yn bwysig iawn. Felly, mae gennych chi weithgareddau allgyrsiol wedi eu cymeradwyo, a siaradwyr allanol unwaith eto'n gyfle gwych i gynnwys siaradwyr cyffroes a llawn hwyl, a gweithgareddau allgyrsiol llawn hwyl, sydd hefyd yn cynnig ei hunain i ddeall y byd o'i cwmpas, ac mae hynny'n rhan o ddod yn ysgol wrth-hiliol, neu o greu neu feithrin amgylchedd gwrth-hiliol. Cael y cyfle i wahodd siaradwyr o bob man i'ch ysgol a throi adael i'r myfyrwyr ddysgu oddi wrth y siaradwyr hyn, gweld y siaradwyr hyn, dysgu gan y siaradwyr hyn, a deall bod byd cyfan tu allan i'r ysgol gyda llawer iawn o wahanol bobl gyda barn gwahanol am bethau. Sicrhau parodrwydd i wrando ar leisiau myfyrwyr, staff, rhieni a gofalwyr. Mae hyn yn wirioneddol bwysig. Y peth mwyaf, gwrando ar leisiau myfyrwyr. Mewn nifer o ffyrdd, mae myfyrwyr yn fwy synhwyrus o rai mathau o wleidyddiaeth gyfoes na rhai ohonom ni. Maen nhw wedi ei gludo i'w ffonau, ac rydyn ni'n byw heddi mewn oes o wybodaeth. Felly, i rhai ohonoch sydd ddim efallai ar wahanol gyfryngau cymdeithasol fel fi, dwi ddim ar TikTok a ffrind yn defnyddio Instagram, ond mae'r dysgwyr yma ar TikTok ac Instagram ar holl wahanol gyfryngau cymdeithasol, ac mae llwyth o wybodaeth yn ei cyrraedd yn gyflym iawn.
Mae myfyrwyr yn dueddol o fod yn agored iawn I heintiau gwleidyddol yr oes, felly mae'n wych clywed y lleisiau myfyrwyr hynny, ac yna wrth gwrs lleisiau rhieni a gofalwyr hefyd. Maen nhw'n estyniad ar y gymuned, ac mae mor bwysig I ni roi amser I rieni a gofalwyr gael rhannu eu meddyliau, fel y gallwn rannu eu barn, a gobeithio hefyd helpu ein hunain I helpu ysgolion I ddatblygu'r amgylchedd ysgol gwrth-hiliol hynny, a chynhyrchu cynllun gweithredu gwrth-hiliol. Ac yn ola, rydyn ni hefyd yn golygu defnyddio data'n effeithiol a chyson. Felly, gallai'r data hwnnw edrych fel y data a gasglwch am ddigwyddiadau hiliol enghraifft, a mynd yn ôl dros y data hwnnw. Edrych ar beth oedd y sbardinau, beth ddigwyddodd yr wythnos honno'n wleidyddol, ond hefyd yn ein hysgol ehangach, ein cymuned ysgol ehangach, ac oddi yno, ceisio datblygu cynllun datblygu I geisio atal hynny rhag digwydd eto. Felly, defnyddio data'n effeithiol ydy pan ddaw'r cam adolygu hwnnw o gwmpas, fel I ni sôn o'r blaen, ac yna byddwch yn symud ymlaen at datblygu cynllun gweithredu a dod yn ôl wedyn at y cam myfyrio. Felly'n sydyn iawn, allwch chi ddisgrifio lefel llythrennedd hiliol eich ysgol mewn un gair. Beth ydw i'n ei olygu wrth lythrennedd hiliol? Yn y bôn, llythrennedd hiliol ydy'r weithred o siarad am hil mewn ffordd gyfforddus mewn gofod sy'n deall sut y mae hil yn gweithio a deall y rôl y mae hil yn ei chwarae mewn cymdeithas. Gallai swnio braidd yn ddryslyd, felly beth am gymryd un cam bach yn ôl? Yn y bôn, llythrennedd hiliol yw bod ar hyder I drafod hil gyda'r arweinyddiaeth, gyda staff, weithiau gyda'r rhieni, ac wrth gwrs gyda'r myfyrwyr hefyd. Pan fyddwn yn meithrin amgylchedd sy'n llythrennog o ran hil, nid creu amgylchedd gyda thabws ag ati ydyn ni. Allai ddim dweud hyn neu ofyn cwestiwn am hynna. Na, rydyn ni angen meithrin amgylchedd lle gallwn gael gwared ar y tabws, lle gallwn gael sgyrsiau gyda'n gilydd, ac yna gallwn ddysgu oddi wrth ein gilydd hefyd. Felly pan siaradwn am amgylchedd llythrennog o ran hil, dyna beth yw e. Lefel ysgol o lythrennedd hiliol yw pa mor dda a pha mor hyderus y mae'r ysgol yn siarad am hil, a pha mor dda hyderus y maen nhw'n siarad am hiliaeth, a pha mor dda a chyfforddus y maen nhw'n siarad am wrth-hiliaeth. Felly, gadewch I ni treulio ychydig o amser I chi gael disgrifio lefel eich ysgol o lythrennedd hiliol mewn un gair, a byddwch hefyd efallai eisiau ychwanegu graddfa rhwng 1 a 10 o ran pa mor gyfforddus neu dda ydych chi'n dangos bod eich ysgol yn ymgysylltu â llythrennedd hiliol. Mae'r ymarfer nesaf o gwmpas addysgeg, felly fel y soniais o'r blaen, mae addysgeg yn ganolog fel y gwyddoch mae'n siŵr, mae'n gwbl greiddiol I brofiad dysgu myfyrwyr. Mae rhai mathau o addysgeg yn gweithio'n dda gyda myfyrwyr a rhai mathau ddim. Pan feddyliwn am gymunedau A, D, E ag A, dydy rhai mathau o addysgeg ddim yn gweithio cystel. A mae'r un peth yn debyg pan feddyliwn am hil a hiliaeth, pan feddyliwn am lythrennedd hiliol a pan feddyliwn am ryngwyneb a bod eich addysgeg yn cael effaith anferth ar sut y mae'ch myfyrwyr yn ei dderbyn, eich cymuned dysgu yn ei dderbyn, a felly dwi am I chi fyfyrio'n sydyn iawn a defnyddio'r ymarfer stopio dechrau a pharhau hwn wrth feddwl am eich addysgeg neu addysgeg eich ysgol ehangach. Os yna unrhyw beth y teimlwch o ran addysgeg y dylech stopio I wneud sydd ddim yn cynnig ei hun yn dda I feithrin ysgol wrth-hiliol neu gymuned ddysgu wrth-hiliol, ac os felly gallwch nodi hyn o dan stopio. A weithiau mae pobl yn cael tipyn o drafferth stopio gwneud pethau. Does dim angen iddo fod yn rhywbeth mawr pwysig, gallai fod yn rhywbeth bach iawn, ond y prif beth yw ein cael I feddwl am yfyrion feirniadol ar ein ymarfer ein hunain. Wrth gwrs, gallwch nodi rhywbeth y byddwch eisiau ei newid nes mlaen, ond y peth pwysig yw myfyrio'r feirniadol ar eich ymarfer ac yn hyn o beth ar ymarfer addysgeg ac addysgeg yr ysgol ehangach hefyd. Felly, wel wedais I o'r blaen, beth fyddech chi'n stopio I wneud, beth fyddech chi'n dechrau I wneud, ac yn olaf, a dau am chi, rhywbeth y byddech yn parhau I wneud. Dwi am roi ychydig funudau I chi wneud hynna nawr, ac yna gallwch ddod nôl mewn tua 5 munud a gallwn barhau gyda gweddill sesiwn heddiw. Felly beth rydyn ni angen meddwl amdano ar yr un pryd ag addysgeg yw ein bod I gyd fel arweinwyr yn creu newid I bobl ifanc.
ac fe welwch ychydig o gynigion i'ch addysgeg fan hyn. Iachawr, diwygiwr, eiriolwr, heriwr, hanesydd, eiriolwr arweinydd, buffer, fe rhain i gyd yn apiau neu ddilliau yn ein pecyn adnoddau yn ein pecyn addysgeg. Pan feddyliwn am addysgeg, pan feddyliwn am addysgeg wrth-hiliol, rydyn ni hefyd yn meddwl am rai o'r dulliau hyn sydd gennym i gymryd rhan mewn trafodaethau a sgyrsiau yn y dosbarth. Deunyddiau o ofod sy'n meithrin, nid yn unig dysgu gwrth-hiliol yn y ffordd iawn, ond sy'n meithrin amgylchedd o gyd barch at ein gilydd a chydymholi gyda'n gilydd. Ac ar y nodyn hwnnw, dylen ni hefyd feddwl am sut ein bod i gyd yn arweinwyr newid i bobl ifanc, ac mae hyn rhywbeth i ni feddwl amdano fel uwch arweinwyr. Pwy arall sy'n arweinwyr yn ein hysgol? A phwy sy'n agos at bobl ifanc? Ac mae hyn yn ffordd dda i ni newid y safbwynt hwnnw, ychydig o farn sy'n fwy sefydliadol, a hefyd un sy'n meddwl o safbwynt lefel y gymuned. Enghraifft, pan oeddwn yn yr ysgol ers talwm, roedd merched y ffreitur yn arweinwyr ysgol, a nhw oedd y rhai o gwmpas iard yr ysgol, y rhai oedd yn siarad a sgwrsio gyda myfyrwyr. Nhw oedd y gyfalwyr yn y sefyllfa honno. Felly, dwi'n meddwl i fod yn ffordd braf i ni feddwl am sut rydyn ni gyd yn arweinwyr yn ein ffordd yn hunain, a phwy yw'r arweinwyr yn ein hamgylchedd addysgu, yn ein cymuned ddysgu, a p'un oes ganddyn nhw arweinydd yn ei teitl neu beidio, a beth yw ei rôl yn meithrin amgylchedd ysgol gwrth-hiliol. Felly, os symudwn ymlaen at gloi'r sesiwn heddi, ond mae llawer o waith myfyrio wedi cael ei wneud yma, felly peidiwch â phoeni os nad ydych wedi llwyddo i nodi gormod ar bapur. Y prif bwynt yw ymgysylltu ar weithred o fyfyrio a pharhau'r weithred honno o fyfyrio ar ôl i sesiwn heddiw ddod i ben. Mater o fyfyrio ychydig yn aml yw e. Ychydig ac yn aml i weld y cyfeiriad. Bydd ein myfyrdod ola yn ymwneud â'r cwricwlwm, felly dwi am i chi feddwl eto am beth fyddech chi'n stopio i wneud yn y cwricwlwm presennol. Efallai, dydy hyn ddim yn gweithio. Ac eto, dwi o hyd yn dweud dydy hyn ddim o reidrwydd yn golygu bod y pethau a wnawn yn y cwricwlwm yn hiliol neu'n ddi-hiliol, dim ond ei bod yn bwysig meddwl o lefel a safbwynt gwahanol. Beth fyddech chi'n dechrau ei wneud o gael cyfle, pe gallech chi chwifio chwialen hyd, beth fyddech chi'n dechrau wneud eto o ran y cwricwlwm, ac yna, beth fyddech chi'n parhau i wneud. Efallai bydd llawer ohonoch heb gyrraedd eto. Efallai mae eich cam cyntaf fydd hyn, a byddwch efallai'n canolbwyntio'r bolisïau ar greu amgylchedd ysgol gwrth-hiliol, neu hyd yn oed ar feithrin cwricwlwm gwrth-hiliol, ac mae hynny'n wych. Felly, dyma'ch cyfle i feddwl am beth rydych chi wedi wneud yn dda. Dywedes fod y byd yn newid yn barhaus, a bod y gwahanol naratifau o gwmpas hil a hiliaeth yn newid. Ac felly mae hefyd angen i ni dalu sylw i'r naratifau hyn. Felly, ni fydd beth yr ydych yn stopio i wneud o reidrwydd yn golygu eich bod wedi gwneud rhywbeth o'i le, dim ond bod cyd-destun yr amgylchedd wedi newid. Ac felly, mae angen i ni ymateb i gyd-destun yr amgylchedd hwnnw. Felly, cymerwch 5 munud i gael seibiant a chwblhau'r ymarfer stopio, dechrau a pharhau. Os gallwch feddwl am fwy nag un ar gyfer pob un, gwych, mwyaf byd, gorau byd, a byddwn nhw'n parhau ar ôl i chi ddod nôl. Byddwn yn trafod gweithredu'r cwricwlwm ac yn siarad drwy rai o broblemau posib a sut y gallwn weithio drwyddynt neu eu rhagweld. Eto, dyw hyn ddim yn un esgid i ffitio pawb, ddim o gwbl. Dim ond ffordd o fyfyrio ar weithredu'r cwricwlwm yw hwn. Cyfleoedd amserlen i gael sgyrsiau mwy diogel, dewr ac agored am hil. Mae hyn yn bwysig iawn. A fel wedes i, yn aml iawn, mae myfyrwyr yn wybodus iawn wrth agor y drafodaeth hon i'r dosbarth a gall fod yn eitha trawiadol. Mae myfyrwyr eisiau siarad am y pethau hyn ac eisiau siarad am beth sy'n digwydd yn yr amgylcheddau o'i cwmpas, beth sy'n digwydd yn wleidyddol yn rhanbarthol a chenedlaethol a hefyd yn rhyngwladol hefyd.
Felly, mae'r cyfleoedd hynny yn yr amserlen i gael sgyrsiau agored, diogel a dewr am hil yn ffordd wych o feddwl am sut i reiddio gwrth-hiliaeth yn y cwricwlwm heb iddo ymwneud yn benodol â'r pwnc. Mae hefyd yn ffordd arbennig o dda o ddatgymalu ychydig ar y deinameg pŵer hwnnw pan siaradwn am ddiwylliant poblogaidd, materion cyfoes, ac mae gan fyfyrwyr fel arfer farn bendant am y pethau hyn hefyd. Felly mae'n ffordd dda o gamu nôl o glywed y safbwyntiau hynny heb i fyfyrwyr deimlo ei bod yn cael ei barnu ar bwnc penodol, rydych chi efallai neu addysgu ar y pryd. Mae cynnwys adnoddau ac enghreifftiau sy'n cynrychioli gwahanol bersbectif cymdeithasol a hanesyddol yn wych a phwysig iawn, ac mae cymaint y gallwch chi wneud gyda hyn. A gallwch wneud hyn yn y cyd-destun rhanbarthol a hefyd yn y cyd-destun cenedlaethol a rhyngwladol. Ond mae cynnwys yr adnoddau hynny a'r enghreifftiau hynny sy'n cynrychioli'r safbwyntiau cymdeithasol a hanesyddol hynny'n beth da iawn i'w wneud, a hefyd yn cyflwyno ein myfyrwyr i ddeunyddiau addysgol sy'n rhy aml ddim yn cael eu cynnwys. Er enghraifft, trawma pobl, y cam y mae pobl wedi gael. Felly, gallech feddwl am hyn fel ffordd o baratoi eich myfyrwyr i gael rhai o'r sgyrsau anoddach hynny am hil a allai godi nes ymlaen yn ei addysg hefyd. Wrth gwrs, gallwn ragweld a thrafod pynciau, adnoddau a gweithgareddau a allai fod yn dramatig i fyfyrwyr yn sensitif. Felly, wel wedes i yn flaenorol, os meddyliwn am gynnwys adnoddau o wahanol oedrannau o'r cynradd i'r uwchradd sy'n dathlu hanes y byd am rywiaeth gwahanol gymdeithasau, rydyn ni wedyn yn rhagweld beth a ddaw nes ymlaen, ac yna wrth gwrs, dyna ble mae addysgeg yn dod i mewn. Rydyn ni'n trafod y pynciau hyn yn sensitif, yr un peth gyda'r adnoddau y byddwn yn dod i'r dosbarth. Mae gen i enghraifft yma o lun, sydd i fod i gynrychioli rhai pobl yn cael eu cymryd a'i gorfodi i fartio allan o berfeddlad gorllewin Affrica, efallai gogledd Ghana, gogledd Benin neu Burkina Faso, ag at yr arfordir. Nawr, beth sy'n mewn llun? A dyna'r cwestiwn y mae'n rhaid i chi ofyn i chi eich hun. Dyw llun fel hwn ddim o reidrwydd yn un y byddech eisiau roi fyny ar y sgrin yn yr ystafell dosbarth. Dwi'n defnyddio'r llun hwn fel pwynt cyfeiriol i bawb fan hyn i ddweud bod angen i ni fod yn ymwybodol o'r math o luniau y byddwn yn dod yn ywyr dosbarth a'r math o sefyllfaoedd rydyn ni'n ei dangos gyda'r lluniau hyn, a dyna pam fod sensitifrwydd yn bwysig, oherwydd byddwn nhw'n dweud y gallai'r llun hwn fod yn dramatig i unrhyw un yn y dosbarth, sut bynnag yma nhw'n cael eu hil diffinio. Ond yn enwedig i bobl sy'n cael eu hil diffinio i fod yn dod o linach Africanaidd neu Afro. Felly, mae meddwl am y lluniau y byddwn yn dod i'r stafell ddosbarth, am yr adnoddau y byddwn yn dod i'r stafell ddosbarth mor bwysig. Darllenais erthygl ychydig yn ôl ar ethnograffeg, prosiect ymchwil wedi'i wneud mewn ysgol, ac roedd e'n sôn am ba mor sefydlog oedd yr addysgu mewn ystafell dosbarth yn Lloegr yn 2020. Ac roedden nhw wedi rhoi'r ddrama Roots ymlaen, a thrafod Roots gyda'r myfyrwyr, ac wedi rhoi'r ffilm ar saib wrth olygfa dramatig a threisgar iawn ar athrawes heb sylweddoli bod y ffilm wedi rhoi ar saib ar yr olygfa dramatig a threisgar iawn hynny. Ac roedd llawer o bobl yn cael problem gyda hyn, a'r ymchwilydd wedi tynnu sylw at y peth. Yna, nes ymlaen, roedden nhw wedi gwneud ymarfer chwarae rôl o sut brofiad oedd bod yn geithwas bryd hynny, a hefyd sut brofiad oedd bod yn berchen ar geithwasion ar y pryd. Felly roedd y ddeinameg pŵer yma yn cael ei actio. Roedd yr erthygl ei hun yn edrych ar hiwmor, a sut roedd myfyrwyr yn defnyddio hiwmor mewn sesiynau i bellhau ei hunain o ddelweddau mwy traumatig a phoenus caethwasiaeth, ond hefyd i bellhau ei hunain o hanes caethwasiaeth oedd yn cael ei gyfleu iddyn nhw, oedd yn rhinwedd y ffaith ei bod yn a thrwy siarad am ei hanes cyffredin. Felly, roedden nhw'n defnyddio hiwmor i bellhau ei hunain o'r rhan yma o hanes. Felly, papur diddorol iawn, a dwi'n meddwl mai y teitl yw If She Moves, I'll Whip Her, oedd yn ddyfyniad, ond un a ddefnyddiwyd gan un o'r myfyrwyr wrth gyfeirio at fyfyriwr arall wrth wneud yr ymarfer chwarae rôl.
Ac mae'n bwnc anodd, ond hynny yn bwysig i'w ddarllen I feddwl am y ddysgeg a sut gallwn ddod ag adnoddau i'r ystafell ddosbarth. Ceisiwch ddod o hyd I gymorth I fyfyrwyr, ac wrth gwrs I staff, mwyn deall yn gywir y grymoedd gwladychu a luniodd feddyliau prif ffrwd cyfoes, hiliaeth ac anghydraddoldeb hiliol heddiw. A pheidiwch â phoeni am y tro, byddwn nhw'n dod yn ôl at hynny mewn sesiynau nes ymlaen, oherwydd bydd y rhan fwyaf yn mynd ymlaen I wneud y gyfres arweinyddiaeth well, a meddwl am sut y mae gwybodaeth yn cael ei chynhyrchu a sut y cafodd gwladychu, enghraifft, roedd y corff gwybodaeth yn y cyfnod rhwng y blynyddoedd 1600 a 1900 wedi ysgrifennu o safbwynt penodol iawn, a'r safbwynt hwnnw oedd sgwrs ymerodraethol arferol y dydd yn portreadu rhai pobloedd, rhai bydoedd a diwylliannau, rhai arferion, mewn ffordd eitha sarhaus oedd yn hyrwyddo ehangu gwladychu. Ond dwi ddim am fanylu gormod ar hynny nawr. Gallwch yn sicr ymchwilio i'r berthynas rhwng gwladychu a chynhyrchu wybodaeth ar Google a byddwch yn dod ar draws pethau hynod ddiddorol. Ond I rai ohonoch, bydd hynny'n dod nes ymlaen yn y gyfres arweinyddiaeth well wrth I ni fynd I fwy o fanylder. Felly, wrth feddwl am y cwricwlwm ac am greu cwricwlwm gwrth-hiliol, dwi eisiau ni gymryd 10 munud I adolygu sut I greu dogfen cwricwlwm gwrth-hiliol ar gyfer ysgolion uwchradd. Neu, os ydych chi yma o ysgol gynradd, efallai byddwch hefyd eisiau edrych ar yr adnodd gwrth-hiliaeth yn y cwricwlwm hefyd. Felly, cymwch funud I fynd drwy'r adnoddau hyn a dod yn gyfarwydd ar adnoddau hyn. Wrth wneud hynny, hoffwn I chi nodi sut y mae hyn yn berthnasol I ddyluniad eich cwricwlwm chi. Odych chi'n gwneud neu a welwch chi rhywbeth sydd wedi ysgogi myfyrio ehangach ar ddyluniad y cwricwlwm? Os unrhyw beth sy'n eich taro fel bod yn wirioneddol ddiddorol a meddwl, tybed, sut allai hyn fod yn berthnasol I fy ysgol I? Os felly, cymerwch eiliad i'w nodi, hyd yn oed fel llif o ymwybyddiaeth. Does dim angen iddo fod yn orffenedig a chyflawn. Y prif beth, fel dwedais I o'r blaen, yw I ni ymgysylltu'n ferniadol am hymarfer a nodi ychydig o'r wybodaeth ar ddu a gwyn, fel y gallwn ddod yn ôl ati nes ymlaen. Ac yn ola, ydych chi eisiau newid unrhyw beth i'ch myfyrio ar stopio dechrau a pharhau? Ydych chi eisiau newid beth allwch stopio I wneud? Ychwanegu rhywbeth? Newid beth allwch ddechrau i'w wneud neu barhau i'w wneud. Eto, mae hyn mwyn I ni adeiladu ar y myfyrdodau dyfnach hynny a gawsom a meddwl am y cyfle I feithrin ein hymarfer gwrth-hiliol. Ac mae'r adnoddau hyn yn rhai arbennig o dda, felly da chi peidiwch â bod yn swyl, edrychwch arnyn nhw, ac ar ôl gorffen gallwch ddod yn ôl a byddwn yn cloi ein sesiwn heddiw. Felly pan feddyliwn am y cwricwlwm, mae ychydig o bethau allweddol rydyn ni eisiau i'w wneud. Rydyn ni eisiau meithrin meddwl yn feirniadol. Meithrin ein myfyrwyr I feddwl yn feirniadol a hefyd eisiau meithrin I ni ein hunain I feddwl yn feirniadol. Felly mae hyn yn ffordd eitha byr mewn ffordd I ni feddwl am sut I wneud hynny. A dyna'r bat. Pan rwy'n dod at adnoddau, p'un ein ddewis adnoddau neu'n cwricwlwm neu'n trafod yr adnoddau hyn gyda myfyrwyr, rwy'n ni angen gofyn a ydyn nhw'n gytbwys. Ydy nifer o wahanol ffynonello'n cytuno? Ffordd arall o feddwl am y peth yw gofyn ydy'r adnodd yn rhagfarnu. Fel wedais I o'r blaen, pan feddyliwn am y cyfnod arbennig hwn rhwng gwladychu, mae llawer o'r adnoddau sydd gennym ni'n rhagfarnllyd, felly gallwn drafod hynny, a sut i'w wneud yn gytbwys, a pham ei bod yn rhagfarnllyd, a gofyn hefyd, ydy hwn yn gywir? Oedden nhw'n dist i'r digwyddiadau eu hunain? Ydyn nhw'n arbenigwyr yn y maes astudio hwn? Os do, ac ydyn, gallwn ofyn wedyn, ydy'r adnodd yn gytbwys? Oes nifer o wahanol ffynonellau'n cytuno? Os na, ydy'r ateb, ydyn nhw efallai'n rhagfarnu? Yma ffordd. Ac yn ola, allwn ni ymddiried ynddyn nhw. Allwn ni ymddiried yn yr adnodd. Pwy sy'n elwa o ddweud y stori fel hyn?
Mae rhain yn gwestiynau da iawn i ni feddwl amdanyn nhw wrth greu ein cwricwlwm, ond hefyd wrth drafod yr adnoddau hyn gyda'n myfyrwyr i'w helpu i ddysgu sut i feddwl yn feirniadol. Yn olaf, ychydig am ragfarn, a sut y gallai hynny fod yn berthnasol. Felly fel addysgwyr a meddylwyr beirniadol, rydyn ni'n ymwybodol o'n rhagfarnau gwybyddol a phersonol a hefyd sut y maen nhw'n dylanwadu ar beth oedd yn ymddangos i fod yn ymatebion ac atebion a phenderfyniadau gwrthrychol. Felly, i ni fel addysgwyr, rhaid i ni wella ein hymwybyddiaeth o'n rhagfarnau. Drwy wneud hynny, byddwn yn gwella ein sgiliau meddwl yn feirniadol. Drwy wneud hyn, rydyn ni eto'n meddwl yn feirniadol, ond hefyd yn dechrau herio'r adnoddau i feddwl ychydig mwy am adnoddau mewn mwy o fanylder a sut y maen nhw efallai'n parhau'r un systemau cred di-hiliol neu hiliol. A byddwn hefyd yn dangos i'n myfyrwyr ein bod yn dod ag adnoddau'r stafell ddosbarth i'w cael i ymgysylltu'n feirniadol ar adnoddau a pheidio a derbyn y gwir llwyr am bethau. Ac wrth gwrs, mae'n berthnasol i oed, ond wrth i'ch myfyrwyr symud ymlaen at addysg bellach ag uwch, dyma be fydd cyrff arholi a sefydliadau addysg uwch hefyd yn chwilio amdano. Wrth adolygu cynnwys eich cwricwlwm a'ch gwersi, dwi eisiau chi nodi'n sydyn iawn faint o amser y dreulwch yn meddwl yn feirniadol. Gallwch roi'r fideo ar saib fan hyn a byddwn yn dod yn ôl mewn ychydig. Sut y mae'n dangos ei hun yn yr ystafell ddosbarth? A pha mor aml ydych chi'n gofyn i'ch myfyrwyr wneud hyn? Mae'n gwestiwn pwysig iawn. Pa mor aml y gofynnwch i'ch myfyrwyr wneud hyn? Ar meddyliau i gloi fel y sonies o'r blaen, felly cyfleoedd bach ac yn aml i ymarfer gwrth-hiliaeth yn ymwybodol, pinau o safbwynt amgylcheddol, sef yr amgylchedd materol a'r amgylchedd anfaterol, o safbwynt addysgeg, neu o safbwynt cwricwlwm, ychydig ac yn aml. Ond yn bwysicach na dim, drwy arferiad. Mwya'm byd yr ychydig ac yn aml, mwya'm byd y byddwch yn cryfhau'r arferiad hwnnw, felly ceisio grymuso a rhoi sgiliau meddwl yn feirniadol i fyfyrwyr a staff hefyd, a thrwy wneud hynny, creu amgylchedd gwrth-hiliol. Yn y pen draw, dylech deimlo'n hyderus, diogel a gwybodus, a dylech deimlo eich bod yn cael eich cefnogi, ac wrth gwrs, dylech gweddill y staff hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i bawb. Y tro nesaf, byddwn yn edrych yn gyffredinol iawn ar amgylcheddau arweinyddiaeth a mesur gweithredu gwrth-hiliol, ac efallai a rai o'r rhwystrau wrth fesur gweithredu gwrth-hiliol hefyd. Felly dim ond diolch yn fawr am ymuno, a gobeithio fod sesiwn heddi wedi rhoi cyfle o leia i chi fyfyrio ar eich ymarfer eich hun, a dwi'n edrych ymlaen at barhau yn y gyfres nesaf gyda chi. Diolch yn fawr iawn. Os hoffech barhau'ch taith dysgu proffesiynol wrth-hiliaeth gyda DARPL, ystyriwch ymuno yn cyfres arweinyddiaeth uwch. Mae hon yn gyfres o 6 diwrnod dysgu proffesiynol sy'n cynnwys cyfyniad o ddysgu wyneb yn wyneb a dysgu rithwyr. Rydym yn cynnal 2 garfan ym mhob blwyddyn academaidd, gyda charfanau yn Gogledd a De Cymru pob tro. I gofrestru, cliciwch ar y ddolen ar y sleid neu ewch i wefan DARPL am ragor o wybodaeth. Diolch yn fawr. Os hoffech cael gefnogaeth ac arweiniad parhaus ar gyfer eich sefydliad dysgu, ystyriwch ymuno ar rwydwaith eriolaeth DARPL. Gall pob sefydliad dysgu cysylltiedig wneud cais am ddysgu proffesiynol wedi'i deilwra. Y gellir ei gysylltu â'i cynlluniau gwella neu gynlluniau datblygu ysgol i'w helpu i ddod yn sefydliadau dysgu gwrth-hiliol. Am ragor o wybodaeth am ddod yn ysgol dan, cliciwch ar y ddolen a llenwch y ffurflen ymholiad. Diolch yn fawr a gwela ti am y tro.